Allah bir insanı neden rezil eder biliyor musunuz? Sebeplerin önünde eğildi diye. Kader canibinden Allah Azze ve Celle'nin izzetine en çok dokunan şey bir kulun Allah'ın huzurunda sebeplerin önünde eğilmesi. Namazı böyle kıl, kapıdan giren müşteriye böyle. Kaybedersin. Şimdi ben bir sultanın huzuruna çıksam, o esnada da vezirin eline eğilsem, vezir efendi şu işimi hallet diye. Sultanın huzurunda başkasından onu istedim diye o vezirin eliyle beni tokatlar mı, tokatlamaz mı? Niye? Sultanın huzurunda başkasından hiçbir şey istenmez. Allah Azze ve Celle'nin izzetine en çok dokunan mesele buymuş. Sebepler yan yana geliyor ya. Sen onu Allah'tan bilmeyip bir önce gelen sebebin önünde eğildiğin anda, bu müşteri olmasa biz battık dediğin anda, şu adamı razı edip bir imzasını alamasam benim bitti, hayatım bitti dediğin anda, ya şu patron da şu kötü işleri, yolsuz işleri zorla yap dedi, ben onu imzalayayım da huzurumu patron versin dediğin anda bittin. Bütün kainatı anlamsızlaştırıyorsun. Bakın koca bir iman farkı var arada. Allah Azze ve Celle bütün nimetleri sebeplerin eliyle veriyor ve sebeplerin önünde eğileni de o sebeplerle tokatlıyor. O yüzden diyor kader zelil eder. Bu dersler günlük bizim analitikten gördüğümüz bir günde 1 milyon kişiden fazla izliyor. Bazı günler 2 milyona kadar çıkıyor video izlemeleri ve bu birçok insana dokunuyor. Bu dokunuşları arttırmak için özellikle biz hatırlatıyoruz. Yani videoların beğenilmesi ve altına yorum yapılması ve kanala abone olunması. Çünkü bunu analitikten görebiliyoruz. Kanala abone olmadan izleyen çok kişi var. Neredeyse %75-%80'e kadar varan abone olmadan izleyici var. O yüzden videoyu izleyenler bir bakabilirler yani. Gerçekten abone miyim yoksa videoları sürekli izlediğim için mi karşıma çıkıyor? Bununla ilgili yorumlar da geliyor. Ben aboneyim zannediyordum. Sürekli videolar çıkıyor diye. Meğerse abone değilmişim diye. O yüzden abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Abone olduktan sonra YouTube bunu önemsiyor ve daha çok kişiye gösteriyor. Ve bildirimleri de açıldığı zaman yeni paylaşılan videolar ilk abone olan kişilere düşüyor. Daha çok kişiye ulaştırılması için de videoların altına yorum yapılması YouTube nezdinde çok kıymetli. Şimdi biz her dersten sonra, belki izleyiciler bilmiyordur, biz her dersten sonra aşağı iniyoruz, toplanıp bir de dersin kritiğini yapıyoruz yani. Nereden ne anladık, nereden neyi düşündük, nereden ne çıkarım yaptık. Çünkü burada ister istemez ders monolog gibi görünüyor ama biz aşağıda diyalog seviyesinde yani Mehmet abi sağ olsun bize tek tek soruyor yani dersin neresinde, tam etkilendiğimiz yerler nelerdir, sen ne ders çıkardın. Çünkü herkesin kendine çıkardığı ders farklı olabiliyor. O yüzden nasıl ki biz böyle her ders sonunda bunun bir kritiğini yapıyoruz, bize değen yerleri anlatıyoruz. Videoyu izleyenler de bununla ilgili kendilerine vurdukları yere yorum olarak yazarsa eğer hem başkalarına da dokunmuş olur hem de başkalarına da bir pencere açılmış olur. O yüzden derslerin izlenmesi, kanala abone olunması ve özellikle hisleriyle ilgili yorumlar yazılması YouTube nezdinde çok önemli. Bu şekilde videoların daha çok kişiye ulaştırılması sağlanıyor. Ekstra olarak da söyleyeyim, katıl butonu da var. Oradan katıl butonuyla da kanala katılınırsa yani buradaki sosyal medya giderleri için de destek olmuş olurlar. Yani bir sevaba da ortak olmuşlar. Yani günde 1 milyon kişiye ulaşan videolara ortak olmuş oluyorlar. O yüzden katılı da tavsiye ediyoruz. Bunları hatırlatayım dedim. Çünkü sık sık hatırlatmak gerekiyor. İnşallah her videoda da böyle hatırlatıp başkalarına vesile olmalarını sağlarız. Şimdi bir kelime öğrenelim. İktiran. Duymuş muydunuz? İktiran. Mesela karin kelimesi diyoruz, yakınlık. Akraba diyoruz, en yakın. Bu kelimeden geliyor. İktiran iki şeyin birlikte gelmesi demek. Tekrar edelim. İktiran iki şeyin birlikte gelmesi demek. Bakın imtihanımız tam burada başlıyor. Allah Azze ve Celle sebepleri iktiran edip iki şeyi birlikte gönderiyor. Acaba bir önceki gelen sebepten mi bilecek? Yoksa bu sebebi elinin tersiyle itip benden mi bilecek diye. Şimdi mesela ben öğretmenim. Siyah tahtaya bir yazı yazmak istesem hangi renk tebeşir kullanırım? Beyaz. Çünkü zıtlar birbirinde en iyi gözükür. Allah Azze ve Celle de verdiği mucizevi neticeyi aciz bir sebebin eliyle veriyor ki o sebepten bilme diye. Örnekleyelim. Şimdi süt dediğiniz olayı laboratuvar ortamında profesörler yapamıyor. Öyle değil mi? Peki bizim sütü yan yana aldığımız, yani iktiran eden sebep hangisi? Sütten önce ne geliyor? İnek geliyor. Burnu yerde.
hiçbir ilmi olmayan, kimya bilmeyen, laboratuvar bilmeyen, değil mi? Otlayıp gidip affedersiniz yattığı yeri kirleten bir aciz sebebin elinden bilim adamlarının yapamadığı mucizevi bir netice sütü veriyor. Şimdi bir insan bu sütü bu inekten bilse bu imtihanı kaybediyor. Anladınız mı? Bakın kainattaki masrafın yapılma sebebi. Şimdi bazı profesörler tam profesörlük zamanı makalesini yazıp süt makalesi, sütle ilgili bilimsel çalışma yazıp profesör oluyor. Şimdi bu inekte şuur olsa demez mi? Sütün makalesini yazan profesör alıyorsa benim gibi sütü yapanın baş profesör olması lazım der mi demez mi? Allah Allah. Ama o şuursuz ineğin elinden mucizevi süt çıkıyor ki inekten bilmedi. Bak. Anladınız mı iktiranı? Yan yana geliyor. Örnekleyelim. Birçok kıyafetlerde kullanılan en ciddi, en kaliteli kumaş ipek. Doğru mu? İpek. İpekten önce yan yana neyi veriyor Allah Azze ve Celle? İpek böceği. Elsiz, ayaksız. Allah Allah. Acizliği görüyor musun? Elsiz, ayaksız böceğin eliyle paralar yetmeyen ipek kumaşı. Subhanallah. Neden ya Rab bunları yan yana verdin? Yani böyle mucize mucize demek insanı aciz bırakan. Yani yapamadığımız her şey mucizedir. O yüzden dünyadaki her şey mucizedir. Böyle mucizevi bir ipeği böyle aciz, elsiz, ayaksız böcekle yan yana neden verdin ya Rab? O böcekten bilmedi. Allah Allah. Şimdi mesela yumurta 6 gramlık protein deposu, dışı kalsiyum. İçindeki hava keseceği bile var. Allah Allah, civciv işte oradan nefes alabilsin vakti geldiğinde diye. Şimdi böyle mucizevi bir yumurta neyin elinden geliyor? Korkaklıkla meşhur. Bahçede ne bulsa yiyen bir tavuğun eliyle. Böyle mucizevi bir yumurta, böyle aciz bir tavukla iktiran etmesinin, yan yana verilmesinin temel sebebi nedir? O yumurtayı o tavuktan bilme, mün'imi hakikiden bil diye. Allah Allah. Bir gün bir arkadaşa anlattım. Dedim ya tavuktan yumurta geliyor dedim ya. Neyden gelecek ki dedi. Ülfet olmuş normal geliyor ya. Dedim o kadar kolaysa sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Yattığın yerde kuluçkaya yat sen yap dedim yani. Mucizevi bir şey. Bizim elimizin, gücümüzün, iktidarımızın yetmediği bir şeyi korkaklıkla meşhur tavuğun elinden veriyor ki ondan bilme. Öğretmenin siyah tahtaya beyaz tebeşirle yazdığı gibi zıtlıklarla veriyor ki talebe rahat bilsin diye. Allah Allah. Bal. Nasıl bir şey bal? Ayette geçiyor ya. Kur'an ve bal şifadır diye. Ayette geçiyor. Bal böyle bir şey ya. Şimdi böyle bir balı, mucizevi bir balı, laboratuvar ortamında yapılamayan bir balı benim arabamın içine girdiğinde kafasını cama vurup çıkamayan bir arının eliyle veriyor. Enteresan değil mi? Ya Rab böyle mucizevi bir balı, böyle aciz bir arıyla neden iktiran ettin? O balı o arıdan bilmedi. Bakın bizim imtihanımızın dibi bu dibi. Allah bütün nimetlerini sebeplerle yan yana veriyor. Acaba bu kul bir önde gelen sebepten mi bilecek? Yoksa hakikaten beni okuyacak, benim o rahmetimi görecek, ikramımı görecek de benden mi bilecek? Kainat kadar masraf bunun için yapılıyor. Şimdi mesela bazen duygularımız depreşiyor. Aşk duygumuz depreşiyor. Öfke duygumuz depreşiyor. Gadap duygumuz depreşiyor. O duygudan bir önceki adım nedir? Hormon. Şimdi duygudan bir önce hormon geliyor diye biz o duyguyu hormondan bilirsek hormon kadar kıymetimiz kalmaz. Duygu dediğin, his dediğin latifeler Allah Azze ve Celle'nin şuunatını, ilahi hallerini anlamak için en büyük cihazatken ya hormonu arttı o yüzden aşık oldu. Ne kadar basit ifadeler. Yani onları yan yana vermesinin sebebi acaba o duyguları bir önceki sebepten mi bilecek yoksa hakiki benden mi bilecek? Şimdi mesela biz ders işliyoruz inşallah, iman dersi. Buradan birileri istifade etti diyelim. Çıkışta kalbindeki his. Ya işte anlattı, onun sayesinde de ben çözdüm meseleyi mi olacak ki bunu diyen kaybedecek? Yoksa şunu mu diyecek? Ona gelen nimeti ifadeyle bana gelen nimeti istifadeyi aynı anda yaratan Allah. Bak öyle değil mi? Demek ki şu ifade nimetiyle istifade nimetini yan yana verip şunu soracak Allah. Hidayeti kimden bildin? Doğru mu? Şimdi burada birisi filanca bir şahstan böyle ya o olmasa bitti denildiği anda o adam bitti. Çünkü
Birinin dünyadan göçmesiyle bir şey bitecek olsaydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı terk etmesiyle hiçbir şeyin kalmaması icap eder. Bizim imtihanımızın dibi yan yana gelen olaylarda acaba verilen nimeti sebepten mi bileceksin? Allah Azze ve Celle'den mi bileceksin? Üstad Hazretleri nimetten önce gelen sebep vardı ya, yumurtadan önce tavuk, sütten önce inek, rızıktan önce patron, üniversite puanından önce hoca, çocuğa sarıldığındaki huzurdan önce çocuktan bilmek. Bak derinleşiyor değil mi konu? Üstad Hazretleri Allah'ın verdiği nimetleri sebeplerden bilene biraz sonra çok affedersiniz kelp gibi, affedersiniz yani köpek gibi bir ahlaka sahip diyecek. Anladınız mı? Allah bütün nimetlerini tabii ki de sebeplerin eliyle verecek. Ama sebeplerden bilmek ya da bilmemek senin imtihanının ana meselesi. Ve kader sebeplerden bileni çok affedersiniz kelpe yani köpeğe benzetecek. Sebeplerden bilmeyeni de başka mübarek hayvanlara. Bir okuyalım mı? Konu açılacak şimdi. Risale-i Nur'da Mesnevi Nuriye'den bir yer. Ama akla zarar bir ders ya. Ya bu dersler çok lazım. Ya şu dersten istifade ettikten sonra var ya başka bir şeye gerek yok ya. Arkadaş, esbab ve vesayeti, vasıtaları insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. O ne demek ya? Bak şu demek. Allah Azze ve Celle verdiği nimetleri neyin eliyle veriyordu? Sebeplerin eliyle. Mesela şimdi hepimizin hayatında para lazım mı? Lazım tabii. Elektrik ödüyoruz, su ödüyoruz, gömlek aldım, tişört aldım. Peki bu paradan bir önceki sebep nedir? Patron, kapıdan giren müşteri, bana o serveti bırakan baba, varlıklı diye ikna etmeyi, razı etmeye çalıştığım kayınbaba. Sen o esnada o verilen nimeti bir önceki sebepten bilirsen, patrondan bilirsen, esbaptan bilirsen, müşteriden bilirsen, kendi kabiliyetinden bilirsen, ben böyle olmasaydım bunlar elime gelmezdi deyip böyle aldanırsan diyor ki Allah seni rezil edecek diyor. Allah bir insanı neden rezil eder biliyor musunuz? Sebeplerin önünde eğildi diye. Kader canibinden Allah Azze ve Celle'nin izzetine en çok dokunan şey bir kulun Allah'ın huzurunda sebeplerin önünde eğilmesi. Namazı böyle kıl, kapıdan giren müşteriye böyle. Kaybedersin. Şimdi ben bir sultanın huzuruna çıksam, o esnada da vezirin eline eğilsem, vezir efendi şu işimi hallet diye. Sultanın huzurunda başkasından onu istedim diye o vezirin eliyle beni tokatlar mı tokatlamaz mı? Niye? Sultanın huzurunda başkasından hiçbir şey istenmez. Allah Azze ve Celle'nin izzetine en çok dokunan mesele buymuş. Sebepler yan yana geliyor ya. Sen onu Allah'tan bilmeyip bir önce gelen sebebin önünde eğildiğin anda bu müşteri olmasa biz battık dediğin anda. Şu adamı razı edip bir imzasını alamasam benim bitti hayatım bitti dediğin anda. Ya şu patron da şu kötü işleri, yolsuz işleri zorla yap dedi. Ben onu imzalayayım da huzurumu patron versin dediğin anda. Bitti. Bütün kainatı anlamsızlaştırıyorsun. Bakın koca bir iman farkı var arada. Allah Azze ve Celle bütün nimetleri sebeplerin eliyle veriyor ve sebeplerin önünde eğileni de o sebeplerle tokatlıyor. O yüzden diyor kader zelil eder. Mesela kelp. Kelp ne demekti? Köpek. Mesela kelp. Bütün hayvanlar içerisinde birkaç sıfatı haseneyle, güzel sıfatla muttasıf iken, vasıflandırılmışken ve o sıfatlarla iştihar etmiştir, şöhret bulmuştur. Hatta sadakat ve vefadarlığı darb-ı mesel olmuştur, atasözü olmuştur. Mesela ben sadakat desem hangi hayvan dersiniz? Köpek gibi affedersiniz değil mi? Öyle sadık diye tabir edilir. Hatta Ashab-ı Keyf efendilerimizin mağarasının önünde 300 ya da 307 yıl boyunca biri güneş biri ay takvimine göre bekleyen kimdir? Kıtmir'dir. Allah Allah. Şimdi adama sadakat deyince aklına ne geliyor? Köpek geliyor. Ama bakın ne diyor şimdi? Bu güzel ahlakına binaen, hani güya sadıktı ya, bak. Bu güzel ahlakına binaen insanlar arasında kendisine mübarek bir hayvan nazarıyla bakılmaya layık iken maalesef insanlar arasında mübarekiyet değil necisül ayn yani pisliğin ta kendisi atledilmiştir. Allah Allah. Şimdi bu kadar sadık bir hayvanın tahir, temiz, pak olması lazım. Ama biz biliyoruz ki fıkıhta köpek
Necistir. Şimdi Hanbeli ya da Maliki mezhebine göre köpek tahir, temizdir ama salyası necistir. Hatta Nefi diye bir şair var. Duymuş muydunuz Nefi? Bir gün Tahir Efendi diye bir tanesi bu Nefi'ye hakaret ediyor. Diyor ki bu Nefi affedersiniz kelptir, köpektir diyor. Nefi de bir şiir yazıyor. Bak şiire bak. Tahir Efendi bana kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Maliki mezhebim benim zira itikadımca kelp tahirdir. Yani hem kelp temizdir diyor hem de tahire laf söylüyor. Allah Allah. Şimdi Şafi ve Hanbeli mezhebine bakalım. Nedir orada köpek? Necistir. Bu kadar sadık bir hayvanın normalde temiz anılması lazımken bu kadar sadık bir hayvan nasıl anılmış? Necisül ayn, pisliğin ta kendisi. Burada konu köpeğin maddi pisliği değil. Köpeğin bir ahlakının pisliği. Hangi ahlak biliyor musunuz? Hırs ahlakı. Köpek hırstan dolayı sebeplerin önünde eğildiğinden aslında sadakatle anılması lazımken kader ona necisül ayn, pisliğin ta kendisi demiş. Köpeğin bir suçu var mı? Hayır. Köpek burada bize rol model oluyor. Anlatıyor yani. Bir insan hangi özellikte terakki ederse ona benzer diyor. Mesela biri cesarette terakki etse neye benzer? Aslana benzer. Biri sinsilikte terakki etse yılana benzer. Biri kurnazlıkta terakki etse tilkiye benzer. Birisi Allah'ın huzurunda başkalarının önünde eğilmeye ve affedersiniz yalanmaya terakki etse köpeğe benzer. Kader ne diyor? Necistir. Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Fıkıhta bir şeyin eti temizse kendi de temizdir. Fıkıhta bir şeyin eti necisse, kirliyse kendi de kirlidir. Mesela tavuğun eti temiz mi? Temiz. Demek ki kendi de temiz. Koyunun eti temiz mi? Temiz. Demek kendi de temiz. Kedinin eti temiz mi? Değil. Ama kendi temiz alınmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Niye biliyor musun? Çünkü sebeplerin etrafında köpek gibi boyun eğmiyor diye. Köpeğin eti de pis, kendi de pis. Sebebi şu. Kader sadakatle anılması gereken köpek başkalarının önünde eğiliyor diye necisül ayn yazmış. Bu arada Allah'ın huzuru olmayan neresi var? Hiçbir yer, haşa. Şimdi sen Allah'ın huzurunda kapıdan giren bir tane müşterinin önünde eğilip rezzakım rezzakım hoş geldin rezzakım desen bu ahlakından dolayı kader seni necis yazıyor ya. Pis diyor. Tüh diyor ya. Ne önemli mesele değil mi? Devam ediyorum. Tavuk, inek, kedi gibi sair hayvanlarda insanların onlara yaptıkları ihsana karşı şükran hissi olmadığı halde insanlarca aziz ve mübarek addedilmektedir. Şimdi ben ineğe saman verdim. Dönüp şöyle bir kafa sallar mı? Umurunda değil. Tavuğa yem attım köyde. Arkandan gelir mi? Mümkün değil. Neden? Sebebi senden alıp sana gelmiyorlar. Çünkü o mübarek hayvanlar şuursuz dahi olsa bizlere ders vermek için sadece mün'imi hakikiye yöneliyorlar. Görüyor musunuz? O yüzden kader onları mübarek yazmış. Köpeğin hangi hastalığıydı? Hırs. Çok güzel. Bunun esbabı ise kelpte. Hırs marazı, hırs hastalığı fazla olduğundan esbab-ı zahiriyeye öyle bir derece ihtimamla yapışır ki mün'imi hakikiden bütün gafletine sebep olur. Allah Allah. Şimdi tekrar şurayı izah edeyim. Köpeğin sadık olma sebebi sahibini çok sevmesi mi? Köpek sahibine sadık değil. Sahibinin elindeki nimete sadık. Yakaladınız mı? Köpekteki sadakat sahibinin elindeki mamaya. Bunu hangi damardan dolayı yapıyor? Hırs damarından dolayı yapıyor. Şimdi bir insan Allah bütün nimetlerini sebepler elinden veriyor değil mi? Allah Allah. Bir insan kapıdan gelen müşterinin etrafında şöyle gezse, aman bana hayran olsun işlerim aksamasın diye. Kader bu insanı hangi ahlaktan kim gibi yazıyor? Hırs ahlakından kelp gibi yazıyor.